אנהייבן מיט א מעשה, ס'איז געווען א גרויסער איד א תלמיד חכם, ראש ישיבה אין תומכי תמימים פון המרכזית, תומכי תמימים אין סעווען סעווענטי, האט געהייסן הרב הגאון ר' מרדכי מענטליק, א איד א תלמיד חכם, גאר א גרויסער חסיד, האט ער דערציילט א מעשה. ער איז געווען שוין א ראש ישיבה אין תומכי תמימים אין ברוקלין אין סעווען סעווענטי פון די ערשטע יארן ווען דער פריערדיגע רבי, דער רבי ריי"צ איז אנגעקומען אין אמעריקע. אין יענע יארן איז געווען זייער שווער באקומען א שידוך, ס'איז געווען שווערע יארן, ס'איז געווען א קליינער עולם, דער פרומער עולם איז געווען זייער קליין, ס'איז געווען אין די מלחמה יארן, צייטן פון דעם קריג, און ס'איז געווען זייער שווער צו באקומען שידוכים, און יעדע זאך איז אנגעקומען מיט אסאך שוועריקייטן. איז געווען א בחור וואס איז געווען א תלמיד אין תומכי תמימים, נישט געווען פון די גרעסטע תלמידי חכמים, פון די גרויסע לערנערס, א פשוט'ער בחור, אבער ס'איז געקומען די צייט, און ער האט זיך דעמאלט גע. ס'איז געווארן דעמאלט א שידוך מיט א מיידל וואס איז געווען פון בארא פארק, וואס זי איז נישט געווען פון א לובאוויטשער משפחה, גראדע פון א רבנישע משפחה, אבער די שידוך איז געווארן, און ווען ס'איז געווארן אפיציעל און מ'האט עס מפרסם געווען, דער זיידע וואס איז געווען ווייזט אויס א חשוב'ער רב, האט זיך דערוואוסט פון דעם שידוך, און עס האט אים נישט געפאלן, דער בחור ווייזט אויס געווען פון א פשוט'ע משפחה, נישט געווען א גרויסער תלמיד חכם, און דער זיידע האט געמאכט א גרויסער טומל אז מען דארף דעם שידוך מבטל זיין, ער איז נישט מסכים אויף דעם שידוך און ער האט געלייגט אסאך כוחות אויף משכנע זיין אז דער שידוך זאל ווערן אויס. האט דערציילט הרב מענטליק, ער איז געווען דער ראש ישיבה אין ישיבה, ס'איז געווען ערב יום כיפור, שוין געווען נאך מנחה, שוין געווען די צייט פון נאך סעודת המפסקת, דער עולם איז שוין געגאנגען אין שול, שוין געהאלטן אט אט אנהייבן כל נדרי. דער פריערדיגער רבי איז געווען אין סעווען סעווענטי זיין צימער אויבן, און פלוצלינג ער איז געווען אונטן שוין געזעצן געזאגט תהילים זיך געגרייט אויפן הייליגן טאג, אט אט גייט מען אנהייבן כל נדרי. פלוצלינג קומט צו צו אים דער גבאי און ער זאגט אים אז דער רבי רופט, דער רבי ריי"צ רופט אים. פאלט אויף אים א ציטער, וואס איז עפעס יום כיפור, ערב יום כיפור, אט אט כל נדרי, וואס דער רבי רופט. נו, איז ער ארויפגעגאנגען בחיל וברעדה, באימה וביראה, ער איז ארויף צום רבי'ן אין צימער, און ער זעט ווי דער רבי זיצט ווי א מלאך אלוקים, דער רבי ריי"צ איז געזעצן שוין אנגעטון מיטן קיטל, אינגאנצן ווייס, און אנגעטון מיטן טלית, שוין גרייט אנהייבן דעם הייליגן טאג, יום הקדוש, מען האלט שוין ביי כל נדרי. און דער פריערדיגער רבי קוקט אויף אים, ס'איז געפאלן אויף אים א ציטער. דער רבי רופט אים צו, ווייסט אז דער פריערדיגער רבי אין די לעצטע יארן איז אים געווען שווער צו רעדן, געזונט, בעטן ער זאל קומען נאנט, און ער האט געבעטן די מזכירות, די גבאים, זאלן אים אונטערהאלטן, ער האט זיך געוואלט אוועקשטעלן. פארן רבי'ן איז יעמאלט געווען זייער שווער, יעדע תנועה איז געווען אנגעקומען מיט יסורים נוראים, ער איז געווען פאראליזירט, גאנצן גוף, ס'איז געווען, געווען, יעדע תנועה איז געווען גרויסע יסורים. דער רבי האט געבעטן אז ער וויל מ'זאל אים אוועקשטעלן, ער וויל שטיין. דער רבי איז געשטאנען מלא קומתו, מיטן קיטל, מיטן טלית, מיט די גאנצע אימה ויראה. און דער רבי זאגט אים, דו זעסט ווי איך שטיי איצטער, שטייט איצטער יום הקדוש, מ'גייט אריינגיין צו כל נדרי. אזוי ווי דו זעסט מיר, איך גיי און איך שטיי. איך וויל ביי דיר בעטן א ספעציעלע שליחות. אז מארגן ביינאכט ווען ס'ענדיגט זיך דער יום הקדוש, מוצאי יום כיפור, גלייך נאכן תענית, זאלסטו אראפפארן און. פארן צום שטוב פון דעם און דעם רב, און קלאפן ביי אים אין טיר, און אים זאגן אז דו האסט א שליחות פון דעם לובאוויטשער רעבן, און דער רבי האט געבעטן איבערגעבן אז יעדער תלמיד וואס לערנט ביי אים אין ישיבה, דאס איז ביי אים ווי א אייגענער קינד. מיין טאטע דער רבי רש"ב און איך, מיר זענען זיינע עלטערן, דאס איז אונזער משפחה, דאס איז דעם גרעסטן בעסטן יחוס וואס ער האט, ער זאל נישט וואגן אפרייסן דעם שידוך, זאל ער וויסן אז דער בחור וואס האט זוכה געווען אז ער וועט נעמען דעם בחור אלס א שידוך, זאל ער וויסן זיין אז זיין משפחה דאס איז איך מיט מיין טאטן דער רבי רש"ב, מיר זענען זיינע עלטערן, דאס איז זיין משפחה. נו, דאס איז געווען די גאנצע זאך. שפעטער געגאנגען צו כל נדרי, כמובן אז הרב מענטליק איז געווען א גאנץ יום כיפור איבערגעראשט, מוצאי יום כיפור, נאך נישט אויסגעפאסט אפילו, געווען א איבערגעגעבענער חסיד, גלייך נאך נעילה, נאך מעריב, נאך דעם ברוך המבדיל, נישט געווארט אויף גארנישט, און ער איז גלייך צוגעפארן, גענומען א טעקסי און איז גלייך צוגעפארן צום רב, געקלאפט ביים טיר און איבערגעגעבן דעם שליחות. און האט אים געזאגט, איך וויל דיר מצייר זיין דעם פנים, איך וויל מצייר זיין דעם מצב, און האט אים פארגעשטעלט ווי דער רבי האט זיך אוועקגעשטעלט, און ווי דער רבי איז געשטאנען מיטן טלית, מיטן קיטל, מיטן גאנצן אימה ויראה ביי כל נדרי, און די ווערטער וואס דער רבי האט געזאגט. ווי נאר דער רב האט געהערט אזעלכע ווערטער, איז ער אינגאנצן צורודערט געווארן, און אים געזאגט אויב אזוי, בטלה דעתי, און דער שידוך זאל ווערן, און אזוי איז טאקע געווארן, דער שידוך געווארן, און שפעטער אויפגעשטעלט א שיינע אידישע חסידישע משפחה. אין היינטיגע סדרה געפינען מיר יוסף הצדיק מיט יהודה, ויגש אליו יהודה, און יהודה שטעלט זיך אוועק און ער רעדט, דבר נא עבדך דבר באזני אדוני, און ער גיט אים א גאנצע רעדע, יהודה רעדט צו יוסף און ער איז אים מסביר און ער זאגט, און נאך די גאנצע רעדע וואס יהודה רעדט צו יוסף, ענדיגט זיך דארטן די פרשה דערציילט וואס איז געשען, היסטארישער מאמענט, ולא יכול יוסף להתאפק, יוסף האט זיך נישט געקענט איינהאלטן, ווי נאר ער האט געהערט די ווערטער פון יהודה, דאס האט ביי אים אינגאנצן צובראכן זיין גאנצע, די גאנצע מצב וואס איז געווען ביז יעמאלט, דאס איז געווען אזוי פארשלאסן, און ולא יכול להתאפק, האט געבעטן אלע ארויסגיין, און ער האט זיך אוועקגעשטעלט און פנים אל פנים און געזאגט אני יוסף. היינטיגע פרשה. אלע מפרשים פרעגן, דער רמבן פרעגט, וואס איז דא געשען? וואס האט דא יוסף געזאגט? וואס האט דא יהודה געזאגט? אנטשולדיגט, וואס האט יהודה געזאגט? עפעס גרויסע זאכן האט ער גארנישט געזאגט. איבערדערציילט וואס איז געווען, ער איז געקומען, ער איז געגאנגען, ער האט געזאגט. וואס איז דארט געשען? וואס האט יהודה עפעס אזויפיל געזאגט, וואס האט געפועלט אז ביי יוסף ולא יכול יוסף להתאפק און פלוצלינג האט יוסף מודה געווען? לכאורה האט ער איבערדערציילט די פרשה, די געשיכטע האט דאך יוסף שוין געוואוסט. איבערגעחזרט נאכאמאל. וואס איז דא די ווערטער? דער רמבן זאגט על פי דרכו, רמבן זאגט אז ס'איז געווען לעורר רחמים, יא, דאס איז, נאך מפרשים זאגן אנדערע תירוצים. און דא איז פאראן איינע פון די גרויסע יסודות, א יסוד עיקרי אין עבודת השם, וואס ברענגט זיך אין כמה ספרים, עס ברענגט זיך אין תפארת שלמה, דער פון ראדאמסק, און נאך פון גדולי החסידים, וואס דער עיקר הדגשה איז געווען דער כי עבדך ערב את הנער. דאס וואס יוסף הצדיק האט געפועלט ביי יהודה, איז דאס געווען דער כי עבדך ערב את הנער. אז יהודה האט זיך אוועקגעשטעלט און ער האט גערעדט און ער האט זיך איבערגעגעבן און האט זיך מוסר נפש געווען אויף אויף בנימינ'ן. דא איז דאך געווען א פרשה, קודם אז מען לערנט פשוט אין פשוטו של מקרא, איז דאך געווען אז מען האט געדארפט מתקן זיין דעם חטא. דער חטא איז געווען אז ביי די ברידער איז געווען א ענין פון קנאה ושנאה ותחרות, פארקויפט א ברודער. און יוסף מיט די גאנצע זאכן וואס יוסף איז געווען נישט לצער את אחיו וואס שטייט אין מדרש אז דאס איז געווען נאר צו מתקן זיין דעם חטא, ער האט געוואלט ביי זיי פועל זיין מידות טובות, און מעורר זיין ביי זיי די תשובה, ווי ס'איז טאקע אזוי געווען בפועל, אז דאס וואס יוסף האט געמאכט די גאנצע געשיכטע וואס מ'האט געליינט אין פרשת מקץ, איז דאס געווען כדי צו מעורר זיין ביי די ברידער, ווי ס'איז געווען בפועל ממש, אז זיי האבן געזאגט אבל אשמים אנחנו, און זיי האבן טאקע תשובה געטון, און נאכדעם וואס יוסף האט געגעבן צו בנימין אזויפיל מתנות, איז נישט געווען ביי זיי קיין שום קנאה, וישתו וישכרו עמו, זענען געווען פרייליך, ווי ס'שטייט אין אלע ספרים וואס איז געווען דארט די מעשה. און דערנאך, בשעת ס'איז געקומען דער מצב וואס בנימין מ'האט אים חושד געווען, האט זיך יוסף, האבן זיך אלע ברידער זיך מוסר נפש געווען פאר אים. אבער וואס איז געווען די שטארקסטע נקודה וואס האט גע'פועל'ט, איז דער כי עבדך ערב את הנער. ווי ער ברענגט אז דא איז געווען דער ענין פון ערבות. כי עבדך ערב את הנער דאס איז דער ענין פון ערבות. וואס יוסף הצדיק האט געזען ביי יהודה'ן, אט די תנועה פון ערבות, כל ישראל ערבים זה בזה, אז ביי אידן איז דא דער ענין הערבות, אז ס'איז דא די ערבות, אז א איד פילט א גאראנטירט איינער פארן צווייטן, און ער פילט א אחריות איינער פארן צווייטן, און ער פילט אז ער דארף אנקומען צום צווייטן, ער קען אן דעם צווייטן נישט זיין, איז דער נקודה האט ארויסגעברענגט און דאס האט צובראכן דעם גאנצן גלות. וואס דאס איז א יסוד עיקרי אין כללות עבודת השם און בפרט אין א הכנה צו משיח'ן. כדי צו ברענגען די גאולה, מ'זעט דאך אז די גמרא זאגט אז דער גאנצער חורבן בית המקדש האט דאך צו טון מיט שנאת חינם, די גמרא אין יומא, די גמרא אין גיטין, יא, אז דאס איז געווען דער גאנצער חורבן בית המקדש איז דאך געווען אז ס'איז געווען, ס'האט געפעלט אין דעם ענין פון אהבת ישראל, ס'איז געווען א ענין פון שנאת חינם. און דאס האט זיך אנגעהויבן פון דעם ערשטן גלות, אז ביי די ברידער איז געווען א ענין פון קנאה ושנאה, און דאס האט געברענגט צו דעם גלות מצרים, און שפעטער בשעת ס'איז געווען דער תיקון על זה, און דאס האט געברענגט די אתחלתא דגאולה, דאס האט זיך אנגעהויבן דער מצב וואס יוסף האט מודה האט געזאגט אני יוסף, וואס דאס האט געווען די התחלה פון די גאולה. וואס איז די מעשה פון כי עבדך ערב את הנער, ענין הערבות? כל ישראל ערבים זה בזה. די גמרא זאגט דאך אין מסכת בבא בתרא, סוף בבא בתרא, די גמרא רעדט דיני ערבות, די גמרא ברענגט א דעה, רב הונא, אז דיני ערבות, פון וואנט לערנט מען ארויס די דינים פון א ערב, אז א מענטש קען זיך אונטערנעמען, זיין א ערב, גאראנטירן, אויף צוריקגעבן א חוב פאר א צווייטן, לערנט מען דאס ארויס, לויט איין דעה פון פון יהודה, כי עבדך ערב את הנער. אז דאס וואס יהודה האט זיך געמאכט א ערב אויף צוריקברענגען בנימין, פון דעם לערנט מען ארויס דיני ערבות. די גמרא פרעגט דאס אפ טאקע, די גמרא ברענגט א אנדער פסוק. די גמרא ברענגט א פסוק אין משלי, וואס פון דארטן לערנט מען ארויס דיני ערבות, און אין דעם ווערט א גאנצער סדר אין הלכה אין שולחן ערוך, און מען זעט אבער אז אפילו נאכדעם וואס די גמרא ברענגט אנדערע פסוקים, בלייבט אבער דער יסוד אז דער יסוד פון ערבות לערנט מען ארויס פון דעם בנימין צו יוסף. מען זעט אין מדרש, מדרש תנחומא, מדרש רבה אין היינטיגע פרשה, רעדן כל מיני דיני ערב, און זיי ברענגען דאס מיוסד אויף דעם פסוק אין היינטיגע פרשה. מען זעט אין נאך ערטער אין גמרא אז אפילו די גמרא ברענגט אנדערע פסוקים אבער רשי אין גיטין רשי נאך ערטער, רשי זאגט אז ערבות איז מדאורייתא און ער ברענגט טאקע דעם פסוק כי עבדך ערב את הנער, דאס הייסט אז ס'בלייבט למסקנא אויכעט אז דער יסוד אין דיני ערבות וואס איין איד איז א ערב פאר א צווייטן אידן ישראל ערבים זה בזה לערנט מען ארויס פון דאס איז א ענין וואס מען לערנט ארויס פון די פרשה פון היינטיגע וואך. און דאס איז דער יסוד פון די פרשה וואס איז געשען דא, אז ווען יהודה איז געקומען צו גיין מיט יוסף, און האט זיך אוועקגעשטעלט בעטן פאר איינגעבעטן פאר זיין זון, ער האט זיך אוועקגעשטעלט איינגעבעטן פאר זיינעם א ברודער, פאר זיין ברודער יהודה, פאר זיין ברודער בנימין, און ער האט זיך איינגעגעבן און האט געזאגט אז איך בין א ערב, אט דאס האט געפועלט אז יוסף. איז נתגלה געווארן בהתוודע יוסף אל אחיו, און דארטן האט זיך אנגעהויבן א ליכטיגקייט, ותחי רוח יעקב אביהם, ס'האט זיך אנגעהויבן א נייע תקופה, אין די מצב וואס איז געווען יעמאלט, אבער פון דעם לערנט מען ארויס אויף אלע מצבים. פון דעם לערנט מען ארויס אויכעט פאר די לעצטע גאולה, אזוי ברענגט ער אין תפארת שלמה, אז דאס איז א הוראה כללית פאר עם ישראל אין אלע דורות, כי עבדך ערב את הנער, בשעת א איד וויל פועל זיין גאולה, בשעת א איד וויל אז מ'זאל ארויסשלעפן אידן פון גלות, ס'זאל ווערן ליכטיג ויהי אור, ווי אזוי מאכט מען דאס? איז דאס דורך דעם כי עבדך ערב את הנער, דורך דעם וואס א איד בעט נישט נאר אויף זיך, א איד איז מתפלל, בעט ער פאר נאך א אידן, ער לייגט אריין בתפילתו, ער בעט פאר נאך אנדערע אידן, מיט דעם פועל'ט מען זאל זיין דער. אננעמען זיך פאר נאך א אידן, טראכטן וועגן נאך א אידן. מיט דעם פועל'ט מען די גאולה. און דא שטייט טאקע אז דערפאר יוסף, וואס האט דאס צו טון דווקא מיט יוסף'ן, שטייט טאקע פון צמח צדק אז דער נאמען יוסף, דער גאנצער נאמען יוסף נעמט זיך דאך פון דעם כי יוסף השם לי בן אחר. דער נאמען יוסף נעמט זיך דאך פון דעם, דאס האט דאס האט דאך געזאגט רחל בשעת ס'איז געקומען דער נאמען יוסף, יוסף השם לי בן אחר. וואס איז דער טייטש יוסף השם לי בן אחר? טייטשט דער צמח צדק, אחר איז דער טייטש אחר, דאס איז פארקערט פון קדושה, דאס איז דער ווארט פון אחר. זאגט ער כי בן אחר, אז פון דעם אחר זאל מען מאכן א בן. יוסף הצדיק, זיין ענין, זיין זאך איז אז פון אחר, בחינת אחוריים, א איד וואס ער איז רחמנא ליצלן זיך אפגעריסן, קוקט אויס אז ער שטייט א בחינת אחור, פנו אלי עורף ולא פנים, א איד שטייט אין א מצב פון אחוריים, איז פון דעם אחר, מאכן פון אים א בן, ער זאל ווערן א אידיש קינד, אים ארויסשלעפן פון בלאטע און מקרב זיין צו אידישקייט און מאכן אים נאנט, אט דער ענין איז דער כי עבדך ערב את הנער אז א איד פילט א עריבות, א ערבות איינער צום אנדערן. און דא זעט מען א מורא'דיגע זאך. וואס איז דא געווען דער ענין פון די ערבות וואס מען זעט דא? יהודה! פארוואס דווקא יהודה איז געווען דער וואס ער האט אונטערגענומען די ערבות? ווען ראובן האט גערעדט האט ער נישט געפועלט, ווי די פרשה דערציילט, ראובן האט גערעדט צו יעקב'ן האט אים יעקב נישט אנגענומען, ווען יהודה איז געקומען און האט געזאגט אנכי אערבנו, פרשה פון מקץ, און איצטער די היינטיגע פרשה, די ערבות פון יהודה, דאס האט געפועלט די פעולה, דאס האט געמאכט, פארוואס דווקא די ערבות פון יהודה? וואס איז דא דער ווארט? וואס איז דא דער עומק? זאגט דער לובאוויטשער רבי א מורא'דיגע ווארט, יהודה איז דאך א מלך, ס'איז טאקע יוסף איז אויכט א מלך, אבער ס'איז אן אנדער סוג מלוכה. דער עיקר ענין המלוכה, ווי דער רמב"ם זאגט אין הלכות מלכים, אז דער ענין המלוכה לדורי דורות ולעולם ולנצח, איז דאס דער מלוכה פון דוד המלך, מלכי בית דוד, מלכי יהודה. יהודה מלך באחיו, יהודה איז געווען א אמת'ער מלך, ער איז געווען דער ראש פון מלכי בית דוד, פון אים וועט ארויסקומען מלך המשיח, ווי שטייט אין די הפטרה אין היינטיגע וואך, ועבדי דוד מלך עליהם לעולם, אז דער מלך המשיח וועט ארויסקומען פון דוד'ן, פון יהודה. וואס איז דער ענין פון א מלך? א מלך איז ווי דער רמב"ם זאגט אין הלכות מלכים, שהמלך ליבו ולב כלל ישראל. א מלך איז דער הארץ פון דעם גאנצן פאלק. דער ענין פון א מלך איז אז די גאנצע מדינה און כל אנשי המדינה, מיט די אלע זאכן וואס געפינען זיך אין די מדינה, די גאנצע רכוש המדינה, ווערט איין זאך דורכן מלך. ס'איז פארהאן א תשובת הרשב"א וואס ער זאגט המלך כציבור, דער מלך איז ווי דער גאנצער ציבור, שהציבור כל עם ישראל תלויים בו. דאס הייסט אז דער גאנצער פאלק ווערט איין זאך דורכן מלך. דאס הייסט אז דער ענין המלוכה איז וואס ער מאכט פון דעם פאלק זאל ווערן א מציאות פון א ציבור, א מציאות פון א יחיד. דאס איז נישט קיין ריבוי, איז נישט קיין הונדערטער, טויזענטער וואס קומען צוזאמען. דער מלך נעמט פון דעם גאנצן ציבור און מאכט פון זיי א מציאות אחת. און דערפאר דער אמת'ער ענין פון עריבות, ישראל ערבים זה בזה, איז פארבונדן דווקא מיט א מלך. ער מאכט דעם אמת'ער חיבור, די אמת'ע עריבות. וואס איז דער טייטש פון ישראל ערבים זה בזה? געפינט דאך אין הלכה. הלכה שטייט אין שולחן ערוך אז בשעת א איד מאכט א ברכה און ער האט שוין מקיים געווען די מצוה, מעג ער נאכאמאל איבערמאכן א ברכה מוציא זיין אויף איינער וואס איז נישט מחויב. וואס איז דער טעם הדבר? ווייל ישראל ערבים זה בזה. און ווי ס'שטייט אין הלכה ספרים, און כל שכן אין ספרים וואס זענען מסביר די עניינים מער בעומק, דער ראגאטשאווער רעדט וועגן דעם, אז דער כח פון א פארוואס איז ישראל ערבים זה בזה, דאס הייסט אז וויבאלד אז יענער איד האט נאכנישט געמאכט די מצוה, איז מיין ערבות איז אז איך בין נאך א בר חיובא, הגם איך האב שוין געמאכט די מצוה, אבער וויבאלד אז ס'איז דא נאך א איד וואס נישט געמאכט די מצוה, איז דעמאלט ווערט עס כאילו אז ביי מיר פעלט אויכעט, איז במילא ווי כאילו בין איך א בר חיובא. און דאס נעמט זיך פון דעם ווייל אידן זענען מציאות אחת, ס'ווערט איין און איינציגע מציאות, א מציאות פון א יחיד. און דאס איז דער אמת'ער ענין פון אהבת ישראל און אחדות ישראל, וואס עם ישראל איז דאס ווי איין און איינציגע גוף, ווי ער זאגט אין ירושלמי אויכעט, מסכת נדרים זאגט דער ירושלמי אז אלע אידן דאס איז ווי איין גוף. אזוי ווי איין גוף איז איין האנט וועט נישט קלאפן די אנדערע האנט, עם ישראל דאס איז איין און איינציגע מציאות, איין זאך. און דערפאר דווקא יהודה וואס ער איז געווען א מלך, און ביי מלך איז דא דער אמת'ער ענין האחדות, דער אמת'ער ענין הערבות, דערפאר איז ביי יהודה געווען דער ענין וואס ער האט געזאגט, ער האט זיך אונטערגענומען פאר בנימינ'ן, ער האט זיך אונטערגענומען פאר בנימינ'ן און דערפאר האט ער געזאגט אז דורך דעם וואס כי עבדך ערב את הנער, אז דורך דעם וואס יהודה האט ארויסגערופן דער אמת'ער ענין הערבות, דער אמת'ער ענין אחדות אהבת ישראל און אחדות ישראל אז אלע אידן זיינען א מציאות אחת, אט דאס האט געפועלט אז יוסף איז נתגלה געווארן לא יכול יוסף להתאפק און יוסף איז נתאחד געווארן מיט זיינע ברידער אויכעט. ווייל דעמאלט האט יוסף דערהערט אז אלץ איז איין זאך. ביז יעמאלט האט יוסף געקוקט אז ס'איז דא זיין מדריגה, ס'איז דא מדריגות השבטים, ס'איז דא די אנדערע מדריגות, ער איז העכער, ער איז נידעריגער, יעדער איינער האט זיך זיין מדריגה. אבער ווי נאר ס'איז געקומען אז די אלע שבטים זענען געווארן איין און איינציגע זאך, דורך דעם וואס יהודה האט ארויסגערופן דעם ענין אז אלע שבטים זענען איין זאך, איז נתגלה געווארן אז יוסף מיט די שבטים איז איין זאך אויכעט. און דערפאר לא יכול יוסף להתאפק, און דעמאלט איז יוסף נתגלה געווארן לאחיו, און האט משפיע געווען די השפעות וואס יוסף הצדיק איז משפיע און די אלע זאכן. און וואס איז די נקודה וואס מיר נעמען ארויס פון דעם? די נקודה וואס מיר נעמען ארויס פון דעם ווי אזוי מען דארף זיך אננעמען פאר א אידיש קינד, ווי אזוי ביי אונז דארף זיין נוגע א נשמה פון א אידן, ווי אזוי א איד דארף זיך אננעמען, פילן אז דאס איז איין און איינציגע זאך, אז בשעת ס'איז דא א אידיש קינד וואס מ'דארף אים געבן א אידישן חינוך, דאס דארף אנרירן ווי א אייגענע זאך. רש"י זאגט דאך אין היינטיגע פרשה, אז יהודה איז צוגעגאנגען צו יוסף און רעדן, אל יחר אפך בעבדך. וואס זאגט ער אל יחר אפך בעבדך? ער גייט אים גארנישט זאגן שלעכטע זאכן, ער גייט זיך דאך מעורר זיין רחמים. וואס איז דער אל יחר אפך בעבדך זאגט רש"י מכאן מלמד מכאן שדיבר אליו קשות ער האט גערעדט צו אים שווערע ווערטער, אין פסוק זעט מען נישט אזויפיל ער האט גערעדט קלאר רש"י דארף אויסטייטשן אז ס'איז געווען דארט אויכעט שווערע ווערטער, אויב מען קוקט אינעם פסוק זעט מען דאס נישט, פון וואנט ווייסט מען אז ס'איז געווען דער דיבר אליו קשות? איז דער טייטש איז. אז וויבאלד אז ס'רעדט זיך וועגן ראטעווען א אידישן קינד, אזוי האט געזאגט דער לובאוויטשער רבי, אז וויבאלד אז ס'רעדט זיך וועגן ראטעווען א אידישן קינד, איז זיכער אז ס'איז געווען דברים קשים. דעמאלט איז נישט געווען קיין ארט צו מאכן חשבונות, און מאכן אזוי און מאכן אזוי, ווי אזוי מ'גייט זיך צונויפרעדן, און זיך מאכן הכנות און הקדמות און קומען צו גיין מיט מיט גרויסע דעלעגאציעס מיט גרויסע זאכן. ווען יהודה דערהערט. אז ס'איז דא א בנימין, בפרט זיך איין און איינציגער אידישער קינד וואס מ'וויל אים ארייננעמען אין מצרים, דאס האט דאך יעמאלט געמיינט אז מ'גייט אים פארשלעפן אין מצרים, האט דאך נישט געוואוסט וואס וואס איז דא די מעשה. ווען יהודה דערהערט אז ס'איז דא א איין און איינציגער אידישער קינד וואס מ'דארף אים ראטעווען, איז דיבר קשות, האט זיך אוועקגעשטעלט און געבעטן פון גאנצן הארצן. ער האט גערעדט דברים היוצאים מן הלב, יכנסו דברי באזניך, זאלסט נישט נאר הערן, זאלסט דערהערן ווי חסידות זאגט. אז מען דארף דא ראטעווען א אידישן קינד, און בשעת א איד שטעלט זיך אוועק מיט דעם שטארקייט מיט דעם תוקף, האט ער געפועלט אז לא יתאפק, לא יוכל יוסף להתאפק, און דא איז נתגלה געווארן די גאנצע השפעה. ס'איז דא א ווארט וואס ברענגט זיך אין חסידות, וואס דער ווארט האט גע'חזר'ט דער פריערדיגער רבי וואס האט עס געהערט פון זיין טאטן רבי'ן רש"ב און ער האט עס געהערט פון זיין טאטן רבי'ן מהר"ש און פון זיין טאטן צמח צדק, ס'איז רבי מפי רבי, וואס מיטעלן רבי'ן וואס ער האט געהערט פון דעם אלטן רבי'ן, אז דער אלטער רבי איז געקומען פון מעזריטש, האט ער געזאגט די ערשטע תורות וואס דער אלטער רבי האט גע'חזר'ט קומענדיג פון מעזריטש, איז געווען א ווארט כל ישראל ערבים זה בזה, האט דער אלטער רבי געטייטשט, ערבים האט דריי טייטשן, ערבים בפשטות איז ערבות, א גאראנטי. ערבים איז דער טייטש אויכעט זיס, מלשון וערבה לה' מנחת יהודה, עריבות ומתיקות. ערבים איז דער טייטש אויכעט מלשון צומישט, אויסגעמישט. האט דער אלטער רבי געטייטשט, ישראל ערבים זה בזה איז איין איד איז אויסגעמישט מיט א צווייטן אידן. אידן זענען אויסגעמישט, מקשה אחת כולה. וואס מיינט דאס דער מקשה אחת כולה? דאס איז דאך וואס רעדט זיך אין ליקוטי תורה, דער אלטער רבי טייטשט אויס, אז אזוי ווי ביי די מנורה איז געווען חתיכה אחת של זהב, און מ'האט גענומען מקל בקורנס. ומה שלמעלה יורד למטה ומה שלמטה עולה למעלה, זאגט דער אלטער רבי אז דאס איז די מנורה דאס איז כנסת ישראל. מנורת זהב כולה קומט דאך ערשט פון חנוכה, זאת חנוכה האט מען דאך געליינט, כן עשו את המנורה, די הפטורה פון שבת חנוכה, מנורת זהב כולה גייט אויף עם ישראל, עם ישראל איז אזוי ווי איין שטיק זהב, ס'איז דא למעלה למטה, בשעת מ'קלאפט, מ'דארף די למעלה גייט אויף למטה, למטה למעלה, דאס איז מנורה אחת זהב, ס'איז איין און איינציגע מנורה, דאס איז ערבים צוזאמענגעמישט. איין איד איז צוזאמענגעמישט מיט די אנדערע איד, ס'איז מקשה אחת, ס'איז איין גרויסע מציאות, אלע סארטן אידן. די צווייטע זאך איז זיס, א איד דארף זיין זיס צו א צווייטן אידן, האבן א געשמאק אין טון א טובה א צווייטן אידן, נישט נאר טון א טובה, מיט א געשמאק, מיט א זיסקייט, מיט א שמייכל, מיט א ווארימקייט. און דערנאך זאגט ער, איין איד איז א גאראנטי, איין איד איז א אור פארן צווייטן אידן. דאס האט ער איבערגעברענגט פונעם מעזריטשער מגיד פון די ערשטע תורות וואס דאס איז געווען די יסודות, דער אלטער רבי האט דאך געזאגט אז קומענדיג פון מגיד האט ער דערהערט די גודל ההפלאה פון אהבת ישראל וואס דער בעל שם טוב האט איבערגעגעבן צום מגיד, און פון דעם הייליגן מגיד איז אריבערגעגאנגען צו דעם אלטן רעבן די יסודות פון אהבת ישראל, אז ס'דארף זיין ערבים, איין איד דארף זיך מישן מיט א צווייטן אידן, איין איד דארף זיין זיס צו א צווייטן אידן, איין איד דארף זיין א גאראנטי פאר א צווייטן אידן, דעמאלט איז טאקע דא א אמת אחריות, אז א איד פילט אט דעם סוג פון ערבות, איז דעמאלט א איד קען טאקע נישט רוען, בשעת ער זעט אז ס'איז דא נאך א איד וואס ער איז אין א מצב וואס מ'דארף אים געבן א האנט, כי תראה ערום וכסיתו, ס'איז דא א איד וואס מ'דארף אים געבן א האנט, ס'פעלט אים אין מעשה המצוות, ס'פעלט אים אין לימוד התורה, ס'פעלט אים אין קדושה, ס'פעלט אים אפילו אין גשמיות, איז דעמאלט זוכט ער וואס ער קען טון, ווי אזוי ער קען אים העלפן, געבן א האנט, ערבים ומתוקין, זיין זיס און נאנט איינער צום אנדערן. און דערפאר געפינט מען אז ואת יהודה שלח לפניו להורות לפניו גושנה. שטייט אין ספרים, חסידישע ספרים שטייט פארוואס טאקע את יהודה שלח לפניו, פארוואס דווקא א יהודה? פארוואס האט ער נישט געשיקט עפעס עמיצן אנדערש? פארוואס איז פון אלע שבטים איז דווקא יהודה שלח לפניו? דער תירוץ איז אז יהודה האט מוסר נפש געווען צו ראטעווען א אידיש קינד. ווער קען זיין א ראש ישיבה? ווער קען זיין דער וואס מען קען אויף אים זיך פארלאזן אז ער וועט ער וועט זיך איבערגעבן צו יעדער אידיש קינד? ער וועט זיך איבערגעבן צו יעדן אידישן בחור אז ער זאל באקומען דעם ריכטיגן אמת'ן אידישן חינוך, דאס קען זיין א יהודה, איינער וואס ביי אים איז דא דער כי עבדך ערב את הנער, אז ער נעמט זיך אן פאר א צווייטן אידן, ער האט א ערבות, עריבות ומתיקות, ער איז זיס צו א צווייטן אידן, ער מישט זיך מיט אנדערע אידן, ער טיילט זיך נישט אפ מי בראש מי בסוף, ער האט איין און איינציגע זאך, ער איז דער וואס ער קען זיין דער אמת'ע, די אמת'ע, די אמת'ער, ער קען זיין דער אמת'ער ראש ישיבה, ער קען עפענען, ער קען זיין ואת יהודה שלח לפניו להורות לפניו גושנה, א ווערן נענטער צום אייבערשטן און ברענגען די גאולה. און דאס איז די הוראה וואס מען לערנט פון היינטיגע פרשה, אז די פרשה קומט צו גיין און זאגט ויגש אליו יהודה ויאמר בי אדוני, טייטשט מען אויכעט, דער נועם אלימלך טייטשט, יא, דער קדושת לוי ברענגט אויכעט, בארדיטשער הייליגער בארדיטשעווער ברענגט, אז ויגש אליו יהודה גייט אויכעט אז א איד גייט צו צום אייבערשטן, יוסף! יוסף! יוסף גייט אויפן אייבערשטן, צדיק עליון! דאס גייט אויף יוסף הצדיק דער משפיע הבר, דאס גייט אויף יוסף זה הקדוש ברוך הוא. יהודה, דאס איז כנסת ישראל, כנסת ישראל א איד דערנענטערט זיך צום אייבערשטן, און א איד קומט צום אייבערשטן און ער בעט אים, בי אדוני, זאל שוין זיין די גאולה, זאל שוין זיין אין השפעות און ברכות און ישועות פון יוסף הצדיק, זאל נמשך ווערן בי אדוני. שבו יומשך השפע מיוסף הצדיק, דער אלטער רבי טייטשט אין תורה אור, יא, יהודה קומט צו צו יוסף און ער בעט אים זאל ווערן א השפעה, כנסת ישראל בעט ביי הקדוש ברוך הוא, איז אויף דעם זאגט מען כי עבדך ערב את הנער. וואס איז דער תנאי, וואס איז דער כלי, לא מצא הקדוש ברוך הוא כלי מחזיק ברכה לישראל אלא השלום, בשעת ס'איז דא דער עבדך ערב את הנער, בשעת א איד לייגט זיך אוועק פאר א צווייטן אידן, א איד טראכט וועגן א צווייטן אידן, און א איד גיט זיך איבער צו א צווייטן אידן, אין אן אופן פון ערבות, מלשון עריבות ומתיקות, ערבות, ער ווערט צוזאמענגעמישט מיט אים, ס'איז אז ער האט איין און איינציגע זאך און איין איינציגע משפחה, און ער פילט אים ווי א אייגענע קינד. אט דאס האט דער פריערדיגער רבי געזאגט, אז א קינד אין מיין ישיבה דאס איז מיינער א אייגענער קינד. ס'איז אן אנדער זאך. ס'איז א אייגענער קינד, דאס איז א אייגענע משפחה. און דעמאלט איז דעמאלט איז ס'דא דער כי עבדך ערב את הנער, דעמאלט קען מען צו גיין און זאגן כי איך יעלה אל אבי, קען מען ארויף גיין צום טאטן, און מען קען אראפברענגען די גאולה, און דאס איז וואס די פרשה דערציילט אונז, וואס נאכדעם איז געווען ותחי רוח יעקב אביהם, איך האב געהערט, איך האב זוכה געווען זיין ביים רעבן, ביים לובאוויטשער רעבן, עטליכע און דרייסיג יאר צוריק, האט ער געזאגט דעמאלט אז דאס איז דער טייטש וואס שטייט אז ווען יוסף האט געשיקט צו זיין טאטן עגלות סימן מסר להם אז ער האט געלערנט ביי אים די הלכות פון עגלה ערופה, האט דער רבי געטייטשט וואס איז דאס עגלה ערופה, פארוואס דווקא עגלה ערופה איז געווען, ס'איז דא מפרשים כל מיני ביאורים, דער כלי יקר, נאך מפרשים וואס טייטשן וואס איז געווען דער ענין וואס האט אים ווייל דאס איז געווען די מעשה, יוסף אז האט אים מלווה געווען, יעקב האט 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 באגלייט זיין זון יוסף'ן בשעת ער איז געגאנגען זוכן די ברידער, אז ס'איז געווען א גדר פון עגלה ערופה, האט דער רבי געטייטשט נאך א טייטש. יוסף השם לי בן אחר, יוסף הצדיק האט געהאט א שליחות וואס שטייט אין זיין נאמען, אז פון אחר דארף מען מאכן א בן. מען דארף מען דארף נעמען א א מענטש וואס געפינט זיך אין א אחר און מען דארף מאכן פון אים א בן. עגלה ערופה, וואס איז דאס עגלה ערופה? עגלה ערופה איז אז ס'געפינט זיך א חלל בשדה. א מענטש איז בשדה און ס'איז געקומען צו גיין דער איש שדה עשיו און האט אים געהארגעט. דער איש שדה דאס דער יצר הרע. חלל בשדה איז רחמנא ליצלן א איד ווערט אפגעריסן פונעם אייבערשטן. יא, דאס איז מיתה רוחנית. יוסף הצדיק ווייסט אז זיין שליחות איז עגלה ערופה. לא פטרנוהו בלא לוויה ולא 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 מזונות, ברוחניות העניינים דאס תורה, מצוות, אים געגעבן געשפייז וואס א איד דארף האבן, וואס איז מיין תפקיד, יוסף האט געשיקט א רמז צו יעקב אבינו האט אים געזאגט איך ווייס וואס איז מיין שליחות, איך ווייס אז דו האסט מיר געשיקט האסט מיר אויסגעלערנט עגלה ערופה, און דאס וואס איך טו אין מצרים אין די מצב פון מצרים, אויפהייבן די ניצוצות קדושה וואס איז דארטן דא, איך ווייס אז דער תפקיד אין זמן הגלות איז אז פון דעם אחר זאל מען מאכן א בן, און דאס האט געפועלט דעם אמת'ן ותחי רוח יעקב אביהם, אז יעקב אבינו האט געזען אז יוסף איז נישט נאר גאנץ בגשמיות, נאר ער איז גאנץ אויכעט אין זיין שליחות, ער ווייסט פארוואס ער געפינט זיך אויף דער וועלט, אויף צו מאכן פון דעם עגלה ערופה אז זאל זיין אז לא פטרנוהו בלא לוויה ולא מזונות, אז אידן זאל באקומען וואס דארפן האבן זייער שפייז, און אזוי מאכט מען אז ואתם הדבקים בה' אלוקיכם חיים כולכם היום, און מיט דעם וועט מען זוכה זיין, ווי ס'שטייט אין תהילים, אין דעם פסוק, רועה ישראל האזינה נוהג כצאן יוסף, וואס דאס גייט אויף יוסף, יעדער איד ווערט אנגערופן כצאן יוסף, אז מיר זוכה זיין דורך דעם וואס מיר טוען די אונזער אונזער עבודה אין זמן הגלות, אויף מאכן אז זאל זיין אז יעדער איד זאל באקומען זיין שפייז, דער כי עבדך ערב את הנער, זיך צוזאמענקלייבן מיט נאך א אידן, צוזאמענבאהעפטן זיך מיט נאך א אידן מיט ליבשאפט און מיט ווארימקייט, אזוי וועט מען טאקע זוכה זיין צו די גאולה שלימה, זאל טאקע זיין אין אונזערע טעג, במהרה בימינו אמן.